Jadi pengertian batuk adalah dorongan suara mendadak yang kuat untuk melepaskan udara dan membersihkan iritasi pada tenggorokan atau saluran pernafasan. Bersin merupakan suatu cara yang dilakukan oleh tubuh untuk membersihkan hidung dan bagian saluran pernafasan dari benda asing seperti asap, debu, bulu-bulu hewan, dan serbuk sari. Belajar tentang etika batuk. Saya akan mengajarkan etika batuk seperti menutup dengan siku udara. Setelah itu menggunakan tisu untuk hidung dan melepas tisu. Yang ketiga menggunakan masker ketika batuk. Mungkin saya akan menggambarkan dulu. Gambarnya seperti ini ya. Saya akan menggambarkan dulu ya. Ketika batuk menggunakan dalam ya, jangan yang luar. Misalnya apa juga menggunakan tangan, soalnya itu untuk salaman, semuanya dan jadinya kalau berdebat mengeluarkan udara, terus menggunakan tisu, tutup hidung dan mulut, terus menggunakan nasi yang batuk agar tidak mengeluarkan udara. Coba diperhatikan yang waktu batuk dengan udara. Ya. Kalau menggunakan tisu, dan menggunakan aplikasi saat kalau baik memastikan sudah paham dan dengan baik. Ini ada juga saya mengenai batuk ketika batuk dan bersin ya. Maka cara bersin yang benar salah, tapi gunakan lengan dalam. Mengapa mencuci tangan itu penting? Cuci tangan merupakan program pengendalian infeksi. Karena itu di rumah sakit, setiap tamu, pasien, ataupun petugas-petugas lainnya menggalakkan untuk mencuci tangan. Hal ini berguna untuk menghindari penyebaran virus atau penyakit ke diri sendiri maupun ke orang lain. Karena 98 penyebaran kuman di tubuh bersumber dari diri kita sendiri dan dari tangan. Namun kesadaran masyarakat akan arti penting kesehatan belum mewadai, sehingga banyak yang tidak menyadari angka kejadian penyakit infeksi di Indonesia cukup tinggi. Padahal penyakit infeksi itu bisa dicegah dengan langkah sederhana dan murah, seperti mencuci tangan dengan sabun, dengan hand scrub, dan pembersih tangan sejenis alkohol lainnya. Sebaliknya, mengabaikan mencuci tangan di saat-saat penting bisa menyebabkan diare, tipes, disentri, termasuk kolera, radang paru, dan influenza. Cuci tangan adalah suatu tindakan atau prosedur membersihkan tangan menggunakan air mengalir dengan sabun atau dengan hand rub menggunakan antiseptik. Saya di sini akan memberikan informasi mengenai kapan sih waktu yang tepat untuk kita melakukan cuci tangan. Yang pertama, jika merasa tangan kita kotor. Yang kedua, sebelum dan sesudah kita makan. Yang ketiga, setelah kita kontak dengan lingkungan luar. Yang keempat, setelah kita buang air kecil atau buang air besar. Mencuci tangan menggunakan hand sanitizer.